Við ætlum að fara yfir dæmin í einfasa mótorunum. Við erum að nefna þrjár mismunandi aðferðir til þess að mynda ræsivægi í einfasa mótor. Það er þrjár aðferðir. Við köllum þetta stutta svarið við þessu, ég skrifa það hérna, þéttisræsing. Þá er hérna þéttirinn raðtengdur við hjálpavarið. Ok, þetta er kallað þá viðnámsræsing. Hérna er viðnámsræsing. Þá er viðnámið raðtengd mótstaða við hjálpavarið. Svo er síðast, þá er hérna ræsing með ræsiliða. Ræsiliða aðferð eða ræsing. Hvað ég var að segja þetta, sé kannski með ræsiliða. Það sé bara ræsiliða ræsing. Það er allt saman endar á ræsingu. Það er þessar þrjár. Og þannig að ég er búinn að fara í upptöku yfir þessar aðferðir. Við förum bara í þess dæmi núna. Hvað þarf horn milli straumsins í aðal- og hjálparvafi að vera stórt til þess að mynda hámarksræsivægi? Sem sagt, hornið þarf að vera svona 90 til 100 gráður. Þetta er hornið á milli strauman aðalvafi og hjálparvafi. Og síðan er þetta reismyndin sem við áttum að gera upp úr bókinni. Og það er nú ekki hægt að vera að gera það í svona prófi. Ég er allavega að sleppi því. Hvernig er hægt að breyta snúningsátt einfasa skammhlaupsmótors? Það er annaðhvort að víxla endum á hjálparvafi eða víxla endum á aðalvafi. Þá snýst hann í hinn á snúningsáttina. Ok. Síðan kemur hérna einfasa 50 watta skammhlaupsmótor. Hann hefur aflstuðulinn 0,72, þetta er cos phi, 0,72. Nýtnin er 55%. Og það er spurt hér, hve mikinn straum tekur hann frá 220 volta neti við fulla lestun. Og hérna er þessi aðferð sem ég var að tala um, að við þurfum að nota upplýsingunum nýtnina og aflið út sem að kemur hérna fram í dæminu, það sem að stendur á mótornum er P út. Þessar upplýsingar þurfum við að nota til að reikna aflið inn fyrst. Fyrst þurfum við að vita aflið inn. Þá getum við reiknað strauminn. Af því að við getum ekki reiknað strauminn frá aflinu út. Eða það er ekki aflið sem að þessi straumur myndar sem að mótorinn tekur. Það er aflið inn sem að við þurfum að ganga út frá. Þá er það P út deilt með nýttunni. Passið ykkur á því. Við erum með 55%, deilum með 100, þá segjum við 50 vött hérna deilt með 0,55. Af því þetta er 55% deilt með 100. Þá færist kommanum tvö sæti hérna til vinstri. Þetta er nýtni talan, 0,55. Og þá fáum við herri tölu, það er aflið inn, 90,9 vött. Út frá þeirri tölu reiknum við út strauminn. Það er sem sagt P inn deilt með spennunni og cos phi.
Þá er sem sagt afliðin 90,9 vött deilt með 220 volta spennunni og raunaflstöðnum kosví 0,72. Passið ykkur að setja þennan stöður beintinn, ekki taka kósínus af þessari litlu tölu, það má alls ekki. Það er bara að nota stöðulinn beint. Og þá fáum við strauminn 0,574 A. Ok. Þetta skulið þið æfa ykkur vel á. Og svo er hérna einfasa 200 watta skammsinsmótor, hann tafnar straumurinn gefinn. 2,25 A, hann tekur það við frá 220 volta neti við fulla lestun. Cosφ er 0,7, það er kallað aflstuðl. Hve mikið afl tekur mótorinn frá neti? Nú þurfum við að reikna aflið inn vegna þess að við eigum okkur gefið spennan, straumurinn og cosφ. Og þarna megum við ekki nota rótina þremur því að þetta er ekki þriggjafasa, þetta er einfasa. Það segur því. Það er þá spennan 220 volt, sinnum straumurinn 2,25 amper, sinnum cosφ 0,7 og þá fáum við 346,5 vött. Svo er spurt hvað tapast mikið afl í mótornum. Þá er það mismunurinn á aflinu inn og aflinu út. Við vorum að reikna aflið inn, þetta eru 46,5 vött og drögum svo 200 vött frá því sem aflið út og við töpum 146,5 vöttum. Hver er þá nýtni mótorsins? Þá er það nýtni formúlan eins og hún kemur fyrir P út deilt með P inn. Þá er það P út 200 vött. Sem að stóða á mótornum, deilt með P inn sem við reiknaðum út, 346,5 og þá er nýtnin 0,577 eða í prósentum 57,7% nýtni. Og síðan eigum að reikna sýndaraflið, S. Það er U sinnum I, það er bara spenna sinnum straumur. Þarna sleppum við líka af því þetta er einfasa, þá sleppum við, höfum ekki rótina þremur hér. Og þá er það 220 sinnum 2,25, þá er 495 volt amper. Passa ykkur að hafa eininguna rétta volt amper. Ok, þá er það 37. Nei, það var síðasti liðurinn. Það var bara að tekna hérna aflvektormyndina. Við sjáum þegar þetta hérna raunaflið er... Það sem að við reiknuðum P inn, það er P inn hérna, 346,5 og 495 eru voltamperinn hérna, 495, sýndaraflið, S. Og við höfum P og S og þá er hægt að finna út Q-ið töluna með til dæmis Pýtagórasarreglu eða tæmið af þessu hotni 45,61 og margfalda sinnum 495. Voltamper þá fáum við launaflið Q 353,5 voltamper reaktíf. Þannig að þetta er afl vektor á myndin í þessu. Og þið vitið hvernig við fáum hérna hornið, það er náttúrulega það var cosφ, það var 0,7, við tökum við cosφ mínus fyrsta af 0,7, þá fáum við þetta 45,6 gráður. Og þá er það næsta dæmi. Og hér spurt hvaða atriði það sem gefur allströmsmótor sérstöðu meðal rafmótora. Já, allströmsmótor, hann getur unnið bæði á jafnströmm og reiðströmm. Og hann er ekki bundinn tíðinni og pólparafjölda. Við getum hraðastýrt honum talsvert. Og síðan er hérna snúðvægið, það er í hlutfallið straumstyrkin í snúðleðurum og styrkleika segulsviðsins. Svo að þetta er svona sérstakur mótor, þessi allströmsmótor. Og svo er hérna straumrás allströmsmótorsins hérna. Að
það er raðtengt segulvafið við snúðrásina. Hér er kol og straumvendir og snúðurinn hann er undinn. Og síðan í hvaða tilfellum er skuggapólsmótorar notaðir? Skuggapólsmótorar aðallega notaðir í kæliviftum og dælum, eins og dælum í þvottavélum, uppþvottavélum, eða dæla vatnin út, þetta eru dælurnar, þetta eru mótorarnir sem að knýja þessar litlu dælur. Og það er hérna þeir þola lítið álag í ræsingu. Og en hins vegar hvar eru hérna allstraumsmótorar notaðir? Þeir eru til dæmis í stórum borvélum og reyndar komnar þessar batterísvélar, það eru náttúrulega með öðruvísi mótorum. Það er þá hérna mótorum með síseglum. Þannig að það er ekki allstraumsmótor. En til dæmis ryksugur, í ryksugum er allstraumsmótor og líka í svona hrærivélum fyrir þarna heimilis hrærivélum. Þar eru hérna allstraumsmótorar notaðir. Og síðan hérna, í hvaða tilfellum nýtast kostir skrefmótora best? Og þar eru skrefmótorar í vélmennum eða þjörkum, er svo kallað, framleiðslu vélmennum, og þetta eru kallaðir þjarkar líka, skrifað hérna. Þjarkar eru með skrefmótora. Og svo er náttúrulega líka litlir skrefmótorar eru notaðar í prenturum og þess háttar tækjum sem að þarf nákvæma hreyfingu. En þjarkar eru svona yfirleitt svona líka stærri tæki í samsetningar búnaði alls konar í svona verksmiðum og slíku. En þá erum við búnir að fara yfir þessar spurningar. Eru einhverjar athugasemdir varðandi þessar spurningar eða frekari spurningar um þetta? Ég ætla bara að klára upptökuna og setja hana sérstaklega inn sem svör við spurningum um einfasamótora.